Nakiragsak dagiti nasurok kumurang sa nga ribo nga agtutubo. Umili kan bisita ti syudad ti Baguio para iti Musik Kapayapaan 2026. Amang itantandudo ken mangitaltalo ti kinapatag ti kapyaken partisipasyon dagiti agtutubo tapno magunod daytoy. Nagbalin met ang natalged ti nasaong nga aktibidad. Daduma detalye ti report ni Jezreel Kate Lapisar. Rain or shine, nakiragsak, nakisala ken nakikanta dagiti agtutubo, umili ken bisita iti syudad ti Baguio iti naangay ang Musik Kapayapaan 2026 iti People's Park Malcolm Square, Baguio City. Peace Advocacy Concert daytoy nga indauluan ti Youth for Peace Baguio Chapter kadwa ti Joint Task Unit panagkaykaysa ken nagduduma nga opisina ken youth organization iti syudad. Nairugi ti programa babaen iti Peace Walk kadwa dagiti uniform personnel ti syudad ti Baguio. Iti konsyerto nga addaan ti tema a Melodies of Culture, Voices of Peace na itampok dagiti nagduduma a banda kan performers a nangaramat ti musika kas plataporma tapno mapatebker ti advokasya iti kapya, panagkaykaysa ken partisipasyon dagiti agtutubo iti komunidad. Ginamit po namin ngayon is music and culture as highlights to bring people together. Since ayun nga po, despite the differences that we have, nagiging isa tayo when it comes to these things. Malaksid iti konsyerto na angay metlaeng ti Peace Pledge ken panagpirma iti Peace Wall of Commitment kas panangikari dagiti nakipasat iti aktibidad iti panangitandudo dati kapya iti inaldaw-aldaw. We want to show each other that we, as the youth, can be people that can lead to, let's say, one, be a mirror of hope and inspiration to those people who fought those silent battles, and being an inspiration to those people who want to be someone and be capable of helping one another in the community. Napatagpay dayto nga aktibidad tapno maipakita asaan laeng ang magunod ti kapya, babaen iti gubato no armado apan nakiranget. Sa pamamagitan ng musika na ating ipinapahayag ngayon ay atin din na ipapahayag ating adhikain. Dito natin pinapakita na yung kapayapaan na hindi lamang responsibilidad ng uniformed personnel. Ito ay responsibilidad ng lahat ng mga members ng community. Nakikita ko na isang instrumento po para mapagtibay po natin ang relasyon natin sa mga kabataan when it comes to maintaining peace and order. Ito rin ang daan para mabigyan po natin sila ng direksyon, inspirasyon, para magabayan din po natin, para magiging, sabi nga nila, leaders of the future. Itimat in patulod ang mensahe ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong, kinunana nga komentaran na dagiti agtutubong agtultuloy nga mangipat patungpal, dagiti inisyatiba ken aksyon tapno maitandudo ti linak ken kapya iti syudad ken aglawlaw. Your energy, creativity and commitment remind us that the future of Baguio is in your hands. Peace building is not only the responsibility of the institutions. It begins with each of us, especially the youth. Nagbalinmat ang natalnakan natalged ti aktibidad no sa di no mapatta-patta ang nasurok kumurang sa ngaribo nga individual ti nakipasat iti daytoy. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.